Саас буолан халлаан сылыйан үүнээйини олордууга түбүктээх кэм саҕаланна. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ботаническай саадын лабораториялара былырыын күһүн толору өрөмүөннэнэн билигин үүнээйи араас көрүҥүн олордоллор. Анал лабораторияларга барыта 205 тыһыынчаттан тахса араскы баар, итинтэн үгүс өттө сайыҥҥы сибэкки. Маныаха виола, флок, сальвия курдук көрүҥнэр биһиги усулуобуйабытыгар үүннэрэргэ ордук табыгастаахтар. Ботаническай саад үлэһиттэрэ этэллэринэн, үүнээйи бастаан утаа силис тардан, араскыта улаатарыгар кичэллээхтик көрөр ордук, оччотугар эрэ сириэдийэ тахсаллар. Бу көрөргө курдук барыта досветкаҕа турар. Манна лампалардаах, простой люминесцентный. Онтон туох дачниктар бэйэлэрэ баҕаларынан туох туох розовай флора люминесцентный ылыахтарын сөп. 12-10 час обязательно күннээх буолуохтаах. Оччону биирдэрэ тугун суточный потребнаан ылар. Боргут туох буолуохтаах, көпсөрөхөй питательный буолуохтаах. Онно ол туоххутун били сип-синньигэс сап курдук туохтары били посевтары таккабыт бычыкаайы күннээдэри ыһан кээспэ курдук били тугунан капельканнан кутуохха наада.